Bible chang in sim inge. Psalm number 25, chang 7 apat chang 10 kahin sim doh nom e. Ka khangdong lai chonset jouse le ka suhkhel jouse geldoh tahih in. O Pakai, nangma phatna jal in lungsetna nanei dungjuijin neihin geldoh in. Pakai hi apha le chondih tah ahi. Hijeh chun chonsete chu ama lamdih hoa ahilchah ji. Mi kidemsah ho chu thudih a apuijin, chule ama lampi ahil uve. Pakai lampi jouse hi kitepna le hettohsahna nit jingte dingin hepina le thutah ahi. Isim u Pathen thu Pathen ibonchauvin Pathen lang. Mipi ho thipchet in, insunga houin sunga lut u hitin, itouna ding mun jon u hitin, Pathen jal neitah in, thipbeh chan lut u hite ti hi masa kahin ti ahi. Tun kipah thalung tah le. Tun kipah thalung tah le. Thangvah pum le. Thangvah pum le. Kinemsah tah in. Kinemsah tah in. Kichen hi. Kichen hi. Kalhan uve. Kalhan uve. Kin bol. Tua eihon houin lolhinna lentah eineina diuva, pan ihin lah theina diuva hiche houbung ana ngailu a, akin bol a ana pang ho, gouchan ding eina puidohpeh ho jouse hetjingna dingin, mipi, keihon hiche houin hi kipah tah in kalhan uve. Kin bol. Taona le la a ama houna ding, athil lhangsapna ding, Pathen lekhabu thu kihilna ding, chule mitheng ho kiloikhomna dingin, mipi, keihon hiche Pathen in hi, keihon hiche Pathen in hi, jatah in kalhan uve. Kin bol. Alhase ho lungmonna ding, ahatmo ho hahsatna ding, khetlha um ho kithopina ding, in hiche in sunga hung lut jouse kinepna le hansanna pehna dingin, mipi, hiche kiloikhomna le, hiche kiloikhomna le, taona in hi, taona in hi, kathenso uve. Kathenso uve. Kin bol. Chonsetna a kona lhatdohna ding, Bible a themna thu phunjalna ding, chonphatna thu a hilchetna pehna ding le imihem chankhompi ho kinbolna dingin, mipi, keihon hiche in hi, keihon hiche in hi, jatah in, jatah in, kalhan uve. Kalhan uve. Tun gasei khom uhitin, seikhom dingin ama jong le ken hin sei ding ting, tun hei jong ven lang. Keiho Pathen toh, keiho Pathen toh, natongkhom ho hin, natongkhom ho hin, tun lungthim le, tun lungthim le, tha chekhom in, tha chekhom in, hiche houin, hiche houin, kipehdoh dona, kipehdoh dona, thillut theng le, thillut theng le, sangtah hitheina dingin, sangtah hitheina dingin, keiho tah, keiho tah, kathah in, kathah in, kakilhan uve. Kakilhan uve. Hiche mun a hi, hiche mun a hi, Pakai min loupi dopsanga aum a, Pakai min loupi dopsanga aum a, alenggam, alenggam, chalsahna dingin, chalsahna dingin, akhut ni geija dingin, akhut ni geija dingin, kipumpehna sangpen le, neiching tah salum tah hiding le, lungchu tah natong dingin, i Pakai Jesu Christa minin kakitep uve. Houin, Jerusalem houin sunga masa Israel chate atundoh in, tunia houin, Mun tina tahsan chate ho, kithopina jal a. Tunia hiche ding Jesu a min Pathen thangvahna lang. Ana tong ding ho, Pathen thilbol ho jouse jong Pathen in mangcha hen lang. Ipi te ho jouse jong Pathen thangvah ding ti hen lang. Tun ti mai ta an sei bol tu pe mai ta tang. Tahsan na le na le, tahsan na tahsan ti le. Iti, le ni, iti ni on ti on on, ta bon chan, la ding chima, la ding chang a chun. Le ka lian ti ti u ko le ti u ni, sang ti. Ti ti le Pathen le, ti mo sang ko hai na ma, sang ma. La nung ti kum din ba ta lian tahsan ni. Nangma ti mai ta lian ti so ni, sang. Na jega lam lama, Pakai in kong an. Tute la kan lam pu yo si sim dang ke ya ni, sang sa ni. Nangma mi mo ni dang ki sa dan. Pakai in hi, thil sia ke ni ki hin mo ne, sang ke. Tute le, na tahsa da kan te na hin tin, na tu sang lo si ma dang ki ko lo hin na hi, sang ko. Na lo su ga ma si lo si le, na ni lo si. Pakai la bo na ko lo ding ne, sang so. Chuteng le, na jang ko hon cha jong su a, dia pi pi na chu na jong, le su de de na de, Pathen dong pi na chang ta han la chu ba. Phat apan hi ana chu tau hi, mipi jong le program chu ipan chu keima nei ding lou ding tahsan nge. Hiche mipi jong le panvei, tuni ipai man chang le diu to on ho, na chonlam teng in na vei si hung lou ding kati. Hailengzang Baptist Church hungin kon khom lou na kiri ko. Date 24/8/2025, Sunday. Aphat chu 9 AM ani kiti, bu le nai ngai si le, chuteng le, ahung dang gon ho themkhat, lampi a ngai um si a chun, phat chu themkhat, ana sao a chuteng, pung 10 hung val ten. Minister Doctor Phunchingkhu Singson, Finance Secretary SCLF. Chuteng le phat nau ding, bol dang le, min min Singson, Thangvahna, Vahchoila houbung la number 4 chu la houbung hoi, sutu sa koi ven lang, chi program kahin sim phat chai ding le mipi iti khom a, ina sa khom ding uvin tin, phat, taona mang nei nei pi diu, Pastor Phunmin L Sanglenphai, limna le iphondohna, Pa Phunboi Changsan, Vahchoila sa hi, Pa Thangboi in akiti, hiche hi, hung hi asa ding, aloinu Nu Hingneikhoi in, hiche pa hi la ding tin, kipa thilpeh phat, Pu Lenthang Inpi pu in tin, chuteng le, program a, ana kichusah lou hi song le, Kuki Inpi South West hen lang, KSO, KKL ho, Motam Group ho a kona, phat khat na phat na hung hin tin, Vahchoila sa, Khonei nute ho, Hailengzang nute ho, hung hin tin, tilkhouna thupi hi, Reverend Pu in, aphat hen lang kiti hin tin, lasa khom ding, houbung la, 355 Pakai le min, phat khat na le, chuteng le aneh taona hi, Pa Hungneo Ripu ahin, tuni tu la ma movie, Pathen thangvahna, Vahchoila houbung la, number 4 chi mo wa le, Pathen jana na ding thei chan ana ding mo ding asao hite. Ding te na dang dang te. Vannoi leiset sima, keiho i sem ma. Tahsan chate jouse hung het kit na diu phat chu hung pang pi. Tuni nikho pha Pakai, nachate hinkho a chang pi tah, nangma kou pi tah, pang. Program te ho, hung pi tah, nachate hinkho a, nikho damna neipe jeh in, Pakai. Nangma kou a, phat kasai ni tang ni tah kou, jong le Pakai, ni a. Nangma tah pi sa ni, ni su ni te ho, ni ko a. Avela, atun a, avela nangma ni hung doh kit na dinga, tunia, lut thei dinga, tu pang kyo jong, an thei dinga nachate. Phat pha, phat na ye bi sin na le ni ka thong ba ni. Tu pang kyo kan ka tin tau Pakai. Tu pang sunga pai hung tu pa jong, le ka mong sa na. Na ba se lai se ni ngan lang, se le ni tu se ni. Jong le. Ni, tu ngai ni, tu pang ang tu jouse. Thu kisei ding a, vah chihna kisei ding a, jouse kibah ding a. Nangma lungset in lhagao lampi a kiseina kanei ding, David, lhagao jouse. Achaina ding nangma hin pi, kanei pi, pi, ngai chan, chan se pi da ngai ta, kisan ma le thu, achino, kai ju, kisan ma, Amen. Amasang, ni ka pha na, sila ko ni ngai ni ka hong hong ko ni te ko te ni te ta ke ni sila kan ni ne. Tuni ka boi la, he ma lo ni ko ha, ha le. Kei ho ding, sei ding sa ni ho ding, thiam ding, sei ding, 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 ding. Ei ho ding, ding, ko, ana, ko na ho ding, ko ni, ding, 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 ko ding, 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 ko kha ding, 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 na, ko ding, ding, ma, ding, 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 na, kai, ding, ding, ding. Ti le. Eiho, chilang jong kalang a ma, Pathen phatcha, hi, kei nong kan ni ta. Pathen a, Pathen a, Pathen a, Pathen a, ni masat kei, ni ko le, kei masat kei, ma, Jesu kibol uva, amaho te, kibol Jesu, kihet diuva kan kun lung tin, Jesu, Jesu tin hilou tin, dina kan sei ni, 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 amasat te, Leader Council Secretary, KCLF, UPC, Repair, ang may hong tinggo, tinggo, no? Uma, ani nang, Reverend Doctor Thangtingkhup, Finance Secretary, DS Church of the Nazarene, ang may hong tinggo, tinggo, Athumna a, Mangboi KBC Gam Pastor, hung thei lou tang tang te, jong la ko pui. Alina, Burthang Mister Namrinlal, Driver a in. Le, tun amaho kani, eiho tang sunga, kada, le, eiho ni ba, tang sunga, tun, ka ni na tun. Kuki mipi hi, Jan hi, Kangpokpi lam mipi, ta in sun khe mo na ki le, ang ki le ki lo. General Secretary pan, phone a, ani sei, ye tang hi tang le. Ava kai seng ti mi ho. Chu i lo se na, yo nan ki lo mi, ye tun bu ki ko le, thei pa phone, ni dong le. Amanu na ava kai, Leimakhong na patna, thingkai san hi, unit 1 na patna 4 san ahi, unit 4 to, unit 3 hi, akikhen na, thangso sa na, sa hi, amanu, Covid kilom le, unit 4 a, lamkai ni ko ho, ko mu le tak, yung jin jin, thangte. Pao nei ku keu te. Abana unity a, lamkai pu ho, unity, pangpe, unity. Abana, KTL. Changpha Singh, ama hi Gogo KTL a General Secretary hi, tu chunga, hiche, tu chunga, ai, leng ho, imam lam ka, in, tu thei nau hi, chunga, tu thei nai, in, ho, chu, ama chunga, hi, ama, tu chang hi la, thei ding, khat thei ho, hai la, ato la, ma ta, wa, ipi ni, pe ta, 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 ma, pe, ta, ta, no, no, Kavai, te, no, la, ma, ta, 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 no, Namu do. President Lal Maikhomna, lamkai noia chu, hitobang, President, Veteran Sir Pani Hawa jouse chunga, Pathen in tuni, Pathen sa a pang jouse, lamkai jouse, Pathen in tuni, Tun chan geiya Pathen ngaina um bou e, Pathen lungtah um bou sanga. Hitalai hi, tun a, tuni a, tuni a, chan a. Hoi, tun a, Pathen ka thangvah e. Imatah, Keiho insung jong, imacha hi kithopina kanei doh pouvin, ijeh jong le houbung dingin, ina lai, kan ti u ahi. Chunga thil thei chu ahi pen ti ho hi. Chule, chule na ho ti. Hung ho jouse chunga Pakai a kipa thu kahin sei. Kei hi thusei jong chu kathem poi, hijongle kasei nom themkhat kasei kit u chu. Kathilpeh jong chu min het be. Tahsan sa kan na sao le, nei na ngai ti, ngai ti kan ti. Lai tu le pen ni. 1987 kum in. Mo pen Pathen in. Houbung le, Pathen in, ka bet mi pe mi. Aban ma pen ni pha ni houbung ti. Kum 2013 May tarik 3, tarik 4 thi le ta. Tarik 4 in, gal ke mai lo tu, in ha ma in. Ai, kum yang ka ni, ni da bui, ko le pen ni chen ke. Ai, ko le pen na pa ti. Iti bo ka ko le pen ni min. Ka chen tung se ta ni. Tahsan sa te ho ta le, ko mi te ho ta le jan. Nikum kum 2025 kit a, nikum ka te tu kum 25. January tarik 30 ni lai ni, ane kit chan in, tu ni a ko, le, maicham si le ni. Aban ban in Pathen in panpi le ya in, Pathen in pe ho ding in, icha le pi ya na, Genthei na sa a kon hi ding ni pen. Pathen in ho be si be ho. Ei pi ni, aban in, i nam sunga sei te ho te nam, i kithopi nam tong e. Aban ban in, tuni hi, koi vel lo ka na tuni hi. January tarik 10 mai mu ka dui ni, tuni hi August tarik 10 ni. Am da chu tuni hi. Nakit, hing jep lu nai, asia. Hiche hi, koi le ni, loi pa hi. Houbung lamkai ho, kitao te, houbung lamkai ho, ni ni le, hung kam kam. Le, sa le na te ho, ya ko mi. Ina tin, ken sia le no, Simeon te 30 to, Chule, aphun tin thi hui. Chule, bintu a prem in uva, aina, iti da. Aina prem ni pa hi, amaho ei chu hui. In, amaho ei chu hui, khat na khat a hi, tin si tin. Ho i sa le ti ho, ti ho, ti ho. Khat na ho, tin, tin ka hui. Chule pa hi, Jangin pa hi, ho hui, le ngoi. Dimapur le ngoi. 407 gari ka ni jo pi hin. Chule ban in, Jangin pa Haosapu, tu pa, lam sa ni. Leingoi 407 ka Dimapur Leingoi gari ka ni jo pi. Chule ban in, Khaipao, ama hi thi mi thi jong ama hi, a loi. Ama hi Leingoi, cement bag 10, i jo pi. Chubanin, tuni geiya in kithopi ho hi, neo neo kan pu so kei pu pu ne, kan pu ki pu hi. Chule, ama hin, Seipu, lai ko mi ho ni gei ama tu nang Seipu, ama nang tu ngai, pu, cha pu, pu, tong le ka pu so. Chule ama nung song neo, ni ma song neo ni lo. Pu khat, pu tong khat len song. Chule ama nin Chongpi, Chanu Chongpi, jong, Chahokna. Chahokna ti kha Chahokna pu khat in pu chu chini. Chule, Kin te le lo, sa ko in chu kin. Chule ko in, Boisi, kin nu Boisi in jo. Sai ki hu khat. In thot uvin. Chule, kinu, kin sari in jong malcha, tu kin a in, in tu pi in, chule Dingboi sai kin u khat in tu pi in, chule Hatnem in, pu in a, sa bol na pu ho, in si sa long ni in, chini le bol in tu pi in. Chule, abani, sa del lo te ho, sopi ho ve le jong, u ching u a ni ni, ka wa tin ta. Pi ye chun, chule am ho, chi, hi, a chung hi to, window, frame ho hi, to hi, am ho hi, hi chu, tunia ho, i sa na wa mo le. Kilin to, hi kem ka sei mo ni tin, kila hi to, kan hi. Abana sumai kitu yo hin. Ko se yo yo report ni na yo hin. Ka he kilam ho ni ti ba ni tin sei na yo tin ke ka kan ni. Aye se kipa thu sei le thilpeh na, kipa thilpeh na ti ngai na kan ni tin. Laiya na u sopi sei ngam na na ko. Tun bol ve theng tang sei ngam ke ni pa. Sumin ke chi Kei hon si fit le ding ijakai hin dangka 20,000 in kithopi. Chule, lai hin houbung ti chu, lai a relief camp a um ho, tutua ti loi kom houbung, houbung lamkai ho a konin houbung in dangka 20,000 ma in pe ko ki le hung sa ding chule, chapa, kai dangka 10,000 in, chule, nang Kim dangka 5,000 ahin tin, chule hilai a, in lhanga sepai camp a, Kumar sa dangka 2,000 ahin tin. Chule, naonu le dangka 1,000 ahin tin. Sumai ho chu, tunia, amaho cheng hi, he tin le, amaho cheng hi sumai kithopi, hilai kithopi ho cheng hi pa ko ta. Nang wa ta, tunia hi, ka lhasa. Meivang suhsa, choi jouse hi, nangho jal a sah jong hi, hiti chu nangho jal in Pathen thangvah. Gung ka, gung gun ka khan. Abanin, Reverend Pausei, amanin, Pathen le, speaking le, Abanin, Reverend Lamboi, Maboi. Ama ang lo, lo, kihou le, kon ya pu, kihou ta, kihou la. Maboi. Abanin, Reverend Doctor Lamboi. Ama hi lo le. Thilpeh khat ape nom in, jong nang mo pu nei na. Pa kan tan. Ngamminlal Daiboi ama chun, thilpeh neo tah kape nom in, Pakai in nang la pi le ba te. Chule, Hego, Phaibu, ama jong, kipa thilpeh neo tah, Pakai in nang la pi le ba te. Abanin, Seingam Dungboi ama hi, witness le, pen di ban. Ama hi dangka 10,000. Tin ti hi chun ama hi, okay, ko pi hung thei ko, jong le tang ko le ti, mo ko na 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 a ni. Abanin, Jamlin Phai Houbung, Houbung lamkai ho. Bel khat. Tapa Lalpa Lalsat. Besa ke nin nang tila to. Tapa nin pa kai pau. Tapa nin, hai bi yang pastor tu lai ko tu pa. Du boy. Nang ki pu te. Tapa nin, Sopiu. Aulal. Sadar Yopi Haosapu Hunchun Pate. Kailin. Le, banin, le lam, na lam, bo mu lam kai pa, ma lam, pa pi. Ahile, 50, ichan chu hin tin bol ke. Ahi hai, tin bol le, bol le, pa mi su do ke, tuni. Insung mite, kilom tamtah kahin bol nau ahin. Akilom lou ni, Pakai in kingaidam un tin, chu, ko ni lou hi, na pa ya le, kivaipohna, Christian ahi na, pia chu. Pia chu, insung mi ho, akham kham a, kan kan na la, bol hin le, bol hin le, Pakai in kingaidam un tin, pia, mi le la, mi thupi na, an pi. Thil ho, thil ho kan, ho chu, akham kham in ho mu la kan hi, ni sa na tu ka ji, mi tin, tin, ni ho, tin, tin, to. Iti hi chan chu hin, se ding le, mi ngaidam, a, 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 a. Ahin honpi ho jana ahin pe. Chule, keng le kal a, program sung a hausa ho. Ho, na thong ho. Chule, nu le pa, nu le pa ho, bonchauvin, chibai kahin bol e. Kin pa hin sao, kum kating, tunia hi kating, ti sao e. Unit 4, Unit 4 chairman hina chu kahung ding ahi. Tunin, hiche houin kisah ka hin ngaito a, jan bang a bangin, ahung kihal a ni, 3rd May 2023, akihal a ni, ani li ni jingkah a hin, kei tai ka ga lut ahi. Houin kihal a kave le, le, phone a nam le. Tunia hin tabang a sunga, lungtah a isah doh uva, ikikhop u hi kasei le jan ma bangin. Hichun kipa hen singin, ichan gei, pa na kisun ma, tunia hin, topi tah sah doh thei pa hi. Credit ga pe u chu KCLF lamkai ho hi, chule haosapu nan sei, sa su kevin, mi lungleng mi houphal, alhanga khoa um ho, mi ijat ham khat, lunglet jal le kikhop sina jal a hi, tunia hi, mipi ijat hi, asunga hi lou thei uvin ti hi akimu e. Hichun tunia hiche houin kisahna pan hin lou se chu a. Kuki Service Unit 4, kahin nge jong kipa thu, keima jong kahin pu ni ahi. Keiho, Unit 4 in jong. Tuni kachang lele kahi, kachang lele kati le. Information le, Prayer pa um in, defense pa chu um in. Tin le secretary pa le dammo ding chu chun kulang a chin, an dal man pon. Vice chairman jong lampi tingkai le tho kikah hi ahui le ken a thei pon. Hia chu sum le pai, finance sum. He su kei u hi hahsa na ken sum. Hia le tuni sum le pai tham cha koi sangin. Koi lu le khat ei hia chu property a dingin thil a thil a present bol bang te ti chu a nia kompi ho ke. Hoi jong. Bel tak, bel sa, unit ko min sun kan na in. Chi hi tunia, amun houbung lamkai ho hi. Pakai mena, eng lam hi tivin, tivin na kan ni. Lamkai ho hin, thao so sa ho. Abonchauvin, unit 3 lamkai ho hin, ka sa lamkai ho hin sa le. Kakipah mama jeng in, tabang. Vale tu le, in kum nung ka, in so kya, nung mai tabang. In, a le la, in no dai le. In ti sa, in kakipah mama jeng in. Hichu, kan sei lou tin, kei hon kan bol thei hi, sa ni ku le, jong le, thao sung khat, i hi nau, i ngai, sa na, ka so, tam, tam, ma, chu, ma, dia khat, kan so, ma, hong hin, lamkai hong, hong thei, jong le, tu le, kei ma, hong kalson a, hiche kipa thilpeh, kei lut a sa, hong pe, hichu, lai ma, hong lamkai hong hang lang, chu, hong, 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 Nge sei ni sei thom pon. Ema sa hom ding lamkai hon an sei tai ko kei pan. Amasapen in, hung nung hu lamkai kai KCL lamkai ho hin. Tule, lai vela, hung lamkai ho hin. KCL lamkai ho hin. Hung nung ho hin, committee ho hin, lamkai secretary hung nung hin. Secretary ho hin. Hiti le KCL hung kipu ho, manin ho hang igen te, igen te, KCL ho hung kipu ho. Kati Social Concern Secretary ko da ko lam mo ko, ko ti ke ta chu bi. Kicha ko na ko, idea ko ni chong long ta the ma ko ni sa lo he. Kicha idea ko ni ma sa the na ko sa ha dia security ni jam dia ko lai he. Adang dang sa na ko. Sepai na phan pi ta ko, ai lo ke ni, ni lo lai ni lo ni da lai ni sa the ni. Apa na lai sa ka lo ke ko ni ke sa de, kan sei lo he, kan pa he. Tuin phat abanin an sao kilou hitin. Vahchoi la sahna, khonei nu tia kunin an ngai u hitin. Amaho in ahin sah chai teng ule, tuni nikho a thilhunna thu eiseipeh diu Doctor Reverend Nemi amanin phat koipeh in, iti phat ipeh tu man ham, amanin phat in kila ding ahi. Tuhin isah chai tauva le, khonei nute ho vahchoi la sa dingin kahin ngai. Chuchu hiche program hin, ahi tin, hiche houin sahna pan hin la, social concern, Reverend Doctor Zelam Pai ama hung thei hin lang hin, ama na seinom, tilkhouna atah tah jong, ani dingin ka tahsan in, ahin hiche chungchang a, houin sah ding chungchang a meeting a, ahin potdoh lai a, athusei khat hi ka lung khat a chu, Haileijang houbung hi, in le lou, ami ho, in ho hi sah masanga, Pathen houin sah masat ding ati ve ati. Hiche chu ahin pu ding pa chu ka lung hi ve, ka lung hi ve. O, chun tabang a Pathen a kihou pau hi kipa um ta ve. Amaho in sah Pathen in, Pathen houin in sah sah ve ti pa. Ve ke lung pa. Ana um ke in, tin chun, kihouna a kon chun thu na hung kinei jin, tabang na. Ahile, sai, ding na chu kei chun ama koi ding ham, kei le. Ama chu, hung ka jo ben, hung ben ni. Lamdang a aman, sum le pai na, sum le jo, tabang sa, ding a pan la na, pan la la, jia chu. Ai, chu tabang a pan la thei ti hi jong le. Sum le phun lut la, bom le pan ding chu. I mo ko na hi ti to a chu ka hi ki hung ki ke la. Ya chu kei no lamkai pa, thusei ka ti. Ama chu chapa na ve ti no mai ti. Kei chu thusei ka ti. Kei chu, kei sung pa ko, aneo pen ka ti na. Ka u te o kun thusei ka ti mai ti a chu. Ama chu, he pa e ti mai. Na, ti mai ti chu. Ka u te thu ka ti ti a chu ken thu ka ti e ka ti thusei ka ti a na. Ka chu ven thusei mai thu chu song ka sung la mai lam kai sa ti in. Ama jong sia man, lai lo ti da tu ba ti ti ai bu doi. Jo ti lai kan, kan sei lu ti lam bu jo. Kei sei lo ha, kei sei kha lo sei. Tan de, anu me an pai da ma jo le kan su tu de kan jo kan ti min. Second Chronicle bung 7 chang 14, swimming pool chu point li tabang, pega sei nom e. Keima mina kipohsah mite chu hung kineosah thei uva, atina. Tala anei uva, tina. Hitia hi keima angsunga ahin hol thei uva, thumna. Athilse bolna uva kona akile hei. Akile, akihei mang uva ahi. Point li. Hiche hi. Amina kipohsah mite. Khatna chu ipi ham? Kineosah. Nina chu, tana, thumna chu, ama angsunga hol, seeking my face, English a. Ama angsunga hol, nina chu hi. Thilse bolna kona kihei. Na, ahile, keiman jong vana kona kahin ngaija, kachonsetnau, kangaidam ding, agamsung u kadamsah a, chule kapatsah ding ahi. Na. Eiho men u kate a sun. Pillar li a kona houin hi a design in isi. Hiche pillar li chu, hiche corner. Na. Corner li, chule corner thum, corner li. Hiche li hi, abul a houin isi, bana ja houin. In houin sa. Hibang chana chu tunia, i houbung, keu sei lou a dinga, houbung te din doh na dinga. Israel te koma Pathen in ana seipeh na, suhdamna lampi um suna asei chu thil li ho. Tunia pai a, ken ti nan kitaona, an mo ta mo ti thum um in cha chu, ni ka ja ni. Reverend Father Sim, no, it's a quality, ti, kasi, ai. Hiche thu hi Israel te aphat lai tah, aphat lung lai tah uva Pathen kamcheng chu. Iti dan a hiche houin kithensuh nia, loupi tah a Jerusalem houin kisah pa kithensuh nia, Pathen in katohsa kamite na, kamina katohsa kamite, ahung kineosah thei jouva, taona nei jouva, keima angsunga hol uva, thilse bolna a kona hung kihei uva ahile, iti le. Ahile chu hung kisa lai tau. Ahile houin atum doh lai tau. Houin atham theng lai tau. Pastor chu thu sei lai tau. Na, lo. Ipi ham Pathen chonset lai tau, thanlou lai tau, hihen lang hile ti a, tua phat lai tau, blooming period na Israel te dinga, hiche Solomon leng hi sung khu, Israel te dinga hi, apha lai tau chu. Apha lai tau chu. Tunia jong le jong, i khosung le hi, ana kiha jong le tunia hi, houin kisa tha chu kihel lai le, i lung lai tau chu. Tunia che khom na banga mi che khom na hi, um le ta mai thei hi na pai. I kithei che mai. Ani tunia Pathen in ngai che point ni ho hi hi ho. I het ding pa poimo sai de. Ajeh chu na Israel te lou Pathen in u ding mi. I ham ti a, na lou ba, hitobang genthei na hahsatna, na hin tua gamsung hi, suhgep a um a le. Hiti tah chule, keima mina kikousa, na hi uvin, hijeh chun hiche thil hi ho hi bol un, hiche chu sochan na kape ding ahi. Hijeh chun kei jong chu, i hin na na sun. Pastor lam ka ho, lam ho, lam ai chuan le. Maban ding jong chu kimchi behseh lou, tui behseh lou. Itiam panai panai kila lou, ipa pa te kiti lou nalai. Sa le ba ho jong chu hoi ta ni kan ko kim behseh lou. Achun tia le, ipi ti ding ta. Lamkai ho chu kinga jing diu ham. Ahile, ko tu ham, ITLF ham na. Ahile, Kuki-Zo ham, Kuki-Zo ham, chu kingai diu ham. Ahipoi tia, enle, Pathen in sei tia, ga gel le ka si. Khatna chu tia, kineosah. Bible in, Proverb a, Proverb bung 24 chang 8 a chu, kineosah le Pakai dim se kipa ma chu, haona jouse, jabolna chu le hin ta hin. Hijeh chun, haona jouse jabolna le hinna kiti pa hi, i nei thei diu va, lampi um chu kineosah. Ahung kineosah uva Jesu ama mina kousa ahi chu ahi. Israel te Pakai ama mina kousa ahi. Ahivang chu kineosah thei ahi ti nai chu. Ahivang ahung kineosah thei chu ba. Abana keima angsunga eibol uva ahi. Angsunga chu pia. MLA pa a eiho teng eibol a. Na, seeking my face, Elisa, kamai ahin bol uva le, mi mai ho teng eibol a. Na, so, lamkai pu, kineosah tah ama angsunga, ama ti dan dan a um ding a, kiti ama angsunga. Hibang chun chu ka angsunga eibol uva ahile, ati chu. Sam in dia la kun, sui koi la sil ba, in la, noi le, pastor ti pa hung le. Ni se se pa se na se se hi. Pakai mai se. Pakai mai se. Ama angsunga iti ho ti ma, ama angsunga iti ho ba. So na ama mai ti ho ti le ba ni simi le. Hiche ama mai hi. Ama kimai na ni ti ho be. Na. Ti pa na ni se pa se ba se na. Ama lungthim um het ding ahi, het ding ahi. Hitia la se cha lo da lung da. Boarding da lung chu ding ahi, ding ahi. Ya cha ma se ho ding ding da lung da mai se ho ding da. Mose in Pathen amu lou a. Pakai mai ho la na. Face to face a Pathen toh kihou chu. Israel ten kihou chu Pakai kamu nom e. Pakai hung go lai lou. Kicha ta chu pa Mose koma. Mose, Pakai kamu. Ipi pi le. Ama na sei chu kamu ko ba ni ko chu. Nei sei ni ding lang. Ati ma bang chu kihou ka sui ko he ti chu. Ja chu Pathen ko hai ai. Ipi ja ke ati ba. Ko mai ma ho na sei. Ya chu ni a jong chu Pakai mai ho ba la be chen ma ti bang mai. Mai ho na. Ya chu chi si ko ba. Hiche tung jeh chun neng tau se, Pakai lungphai e. Athum chan lai le sei ni le. Ama angsunga hol in, na. Taona nei ding. Taona chu. Masang in kan ja ta nin lai ni. Masang in kan taona nei ta ni. An bol taona ni. An bol taona. An bol taona Pathen bel ni. Imo ko na ni. Ajeh chu to ni masang kile. Ani chu Pathen chu. Ya chu ma ko ma hi tao ding ahi. Thu man kipe ding nahi ve, hol ding nahi ve, kiman jong kipe ding nahi ve. Achu an sa ma thu le. Sungpi a, nga tu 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 kita la bol mi nong. Nang o bol mi nong ta hi wa la sa te. Tapi le tu ka le. Sa gam chinga ba na pa le nong o. Pa ki tu tu. Te ke la. Amasa in, ama me sa amasa in. Ka chong amasa in. Yes, tunia, ama te chicken te da a sanga ta in, tu in, ide lo se chu nge. Tu te hi ai, tu chu ama. Ai la ama lam ba, ai tu mai. Ali chan ma a chu ke se ti le. Athilse bol ma ba, ngai ti. Pathen min tia chang ngai. Ine ka wa na ni a ti. Ikisi uva. Hiche sungkit na pa chu ngaidam thu pa, ita ngaidam thu uva. Hiche thilse bol a ko na ikile hi vai. Ipna khin ni ama nei mo chu chu. Kei bang jong amaho, taovei pa na kona kahin ngai ding. Na, achonsetnau kangaidam ding, agamsung u kadamsah ding, chule kaphatsah ding ahi. Bol ding tam lou pi a. Na, thilse bol a kona kihei ding bol chu, ibol ding na. Achuti ahile pu, Pathen in, itaona pa bana kona eingai tia. Na, ani la, ichonsetnau eingaidam ding, igamsung adamsah, aphatsah ding ahi. Achutia igamsung adam a, aphat ding ta se, ding mai sa pe tu. Isikia lo ta se. Ijat tunia, atunia ma, Israel te chunga Pathen in ahan jing chu, mihem ho, Pathen jang. Ibang a su tunia jong. Pathen houin theng ihi lai a, hiche Pathen houin theng hi, sa ho lou tah a cha i um ahi. Hiche chu lai Pathen houin theng ahi lou. Ajeh chu hiche houin hi, a building pa khu, solchah Paul le Sila khu. Hiche tah in, eiho, ama houin hi, ei ti ta na. Nidang a thu a building ko hi mai chu. Ai ma na ga se ga um nia chu ha na ya che ga. Isu wa ya che che. Hiche a ma se ho ya ma ho che che ta. Hiche a ma se su wa chu. Chu ha hi hi chu hai lo ni. Hiche a chu ni a. Samo cha ni le. Eima si. Eima te kisim phat ding ta. Aba, aba na, mi kisim phat sa na ta hi. Kila ba na haya, chung ba na haya, kika mu dama, in su ho su. Dam mu nai. Ide su ta tene mi tu so sai si. Ibon sa ba ni ta ti go bian tang. Ei thu kasei le, nang pau nei le kan lo ahi. Kan ni na ni. Lai ka hung na hi, ka din ta, ke la. Kan ho tu pi le ding na. Ka ki su le lo. In. Kaji chu, itobang pi lou pi ta ni dinga hi, ahile, kum masanga program le kan san sin mai. Ahile, alamkai ho chun, no lo u ki ve ve ti. Ahile, u pe lo ve ho ta he. A ho dinga chu, tona ni mai ti lo ti, sei ti. Ai, ka la kan pa ka hi le, nu jo ka hi ka ni. Yo, hun ti kan ti pa kan. Ai, le, ton kan ti ko, i kan, ai, ni. La ma yo, pa ta na ho na ti ti ke, pen kon ke ta le ti. Yo, ho kun da na, pen kon lo ye, si ye, cha si ye ta. Ila ta lo bai na. Ke hong ke ko he ka ti. Jong le, ka pet meeting ka pet bang. Ke secretary hi sang kan le ko so ko le ko mang ko. Ani corona hi hi nam ko hi hi. Be chang ko pa ku. In pi la min la pe ma ma la pe lo. Civil society ko ko pe ma ma la pe lo. In ko yang kai. Tin ki ko wa le ki ta ko te, ki na ko na ni, an ki si a ke te le ki wa ni. Ko la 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 ka ho ko ko ki la pa ko ni ko ko ta ni, an mo no ki la ko. Ke ko ki ko ne ta, ai ya ni. Ke ni ko ki ko pa ne le, 98. Chule chang bul boi a, Holy Spirit bul boi. KCLA chi hin, ang to hi, Kuki Christian Leaders Fellowship kana ti uva hi. Ahile, fellowship hi, ali, forum ni ta, ai, forum a, ahi. Kei chun ka tong ka tham ko, achievement a tong ko, a report in ka i, i sei le sei, sei ni ko ten thou sa ten. Nam sunga boina jong um phat le, ani chun a le ni kong di hi. Tu nai pe ani. Eiho la pa. Wa, chu pha eiho jong ko ke le ni le. Ko ya ni phat sei di lo. Ei ni ei le ei ke pha ko na wa in. Ken mi Manipur in, kan ta. Ati ma si ta mo to kan ta mo kan ta mo kan. Na, na. Ani ti ko ti ke dam dam ti ko pi pa hi. Yo ai be se lo hi. Ti ke ke lo ho mo le ti lo hi. Ei mai ma mo no. Ai lo ai mo. Ki chung ba ba hi. Ti na mo tu ta ta. KCLF hi denomination jouse a, ahe, kilamkai a kipan ding, ding bangin, a kibang bang lou ko nei. Wala to, KCLF chun Manipur in sia ti in san ko to. Ka chun kan to je lam mo, hei lam pan kan kan ko in, a ko en ko tu la, ka kan bol pa le, ka ta in. Tu so bi nai um te, tu bang tin i mai ba hi. Bang tin um ti, thang tu hi tong te. Chan ba tu, na ro so hi, yong kan si tu kan dang. Ma, sila tu ho so tu, u le thang, ta ta ba. Au sa, ko mai tu hi, tam jong le. Min, thu la ma, ko pa, ko pri a, ma le pa ya, ko pri ma, town le ya, city le ya, ko ki se ma, ko ki chu ma la ma ta. Ama chu la, ko pri le, ai la ya ba na sa lo jong le. Ama ko chu ma, ko sa la ko ta le. In so ni ko ke le tu, ko ki jong ja ki le. Ama jong ja ki le ba sa. Ni, ko sa tam ta pa ko. Ti sei lo mo ti. Ama, ama sung pa family, abo dang ho le, ana to ho ni ko le kan te ni ko le mo ni. Be ni ya no ni be ti ko mo ta ni. Alang sung bang ko he tu ta ko ni. Ana ko na ko na ko ko ta ba na. Ain sa ni ya ko le ko ta sei lo ba na ta ni ja ni. Ya ke ni te tu ba ni na. Ta ni a ba ni ke si ni mai ba ma ho mai ni. Isi ko ri pe ni na lo sa ta ka ni. Chu ta ko ho pa. Ko ai na. Ko che ni ki mu je na ni. Ti ni ko mu ko ta ni. Ba ma ke ni. Ti ni no. Ka le report le, report a poimo le, written in drawing le, written report, report na le, in hi, lai ko ko na ba, kan te, ang te, te. Pakai dingin, hiche chu nasa ho ahin, tuin, la chui mu ale, hingthei chan ale, hing ho ahin nasa. Hung kilhah ding kahi tauve, houlimna kona, ngai ding hung kibong ho jouse jong Pakai, ani ho jouse a dinga tahsa damna, na hi theina dingin nangman phatthei neiboh peh uvin tin, na koma na chan hung taovin ahi. Ka program sung uva mihem in aseikhel le kabol, katohkhel ho jouse nangman neingaidam uva, Pakai na lungsetna a phat ho chai thei neikoina jing uva na min thangvah in hatchungnung Pakai Jesu Christa min thengtah in na koma hung tao u ahi. Amen.